Roje İsa ju dol hetek dibe ew şêlikên do girt ame bi cih hetek. İsa talaban de xorê emir da ki wa qayîxên hazir kerê ki wa piya şirê o verdê dol. Hewna ray ra bîze ju mehlîmên de dînî İsayê re va Rabbî ti ki şirê kotî edo to dima bîra. İsa eyrê ûnava. Qula luwa esta ew halînê mirîçika zî estê. Hema cayê laj di merdimî yani cayê min çinyo ku sereyê xwe rona. Behdo jewna İsayê ûnava. Rabbî edo to dima bîra. Hema vara de ez verî şira pêrê xwe mezel kere. İsayê eyrê ûnava. Ti mi dima bê. Merdan vara de wa ê bi xwe merdanê xwe mezel kerê. Behdo İsa niş ju qayîx ew telebeyê cî ey dimaşî. Wexta ki ê ray rabî İsa qayîx dişi hewna. Wexta dol miyan de firteneyên do girt vijiya û aw kewtê qayîx miyan ew ê bol teng dibî. Wija de ê şî İsa kerd aya ew va begê ma werz ma bireyên ma do bifetisiye. İsa weriş pay û firtene zî aw zî tehzîlî kerd. Wexta firtene û awa jûfin dibin deryayê ew heme ca bî sakîn. İsa agêra teleban de xwe ew înarê va şimayê qandê çi tersenî îmanê şima tayno. Telebeyê cî ecêbmend dibî ew pêj ew bînan de xorê va no kam ku oyo firtine û awrê emir keno ew ê zî goştareya eykenê. O verdê dol de İsa ame welatê geresayîja. Wija de senîkî İsa qayîx ra ame war di merdekî vera ey amey. Nê di merdekî herûn da keyî de meğerandek merdan di mendê. Cinî kewtibî nê di merdima miyan ew kes nêşayê raya ki meğeran vera şiyên wija ra şirê. Îna xwe lingan de İsayê ver de eşt erd ew venga veyndayê vatî ya lajê Allay tî mara çi wazanê. Te ameyê ki verê soyîn di dinyayê marê eskence bikerê. A çek dizî keraya xozî çerayê. Cina İsa ra reca kerd ew va eki ti de ma birişê ze qenê ma biriş nê xozan miyan. İsayê zî va şirê. Wexta cinî merdiman re vijiya û kewtî xozan miyan ew bolê xozan jûfin de kerera hetê cêriya remayê. Îna hemin xwe eştî dol û fetisyayê. Senîkî şiwananê xozan ê girwey dî wija ra remayê û şî. Girweyekî bîyê sûk tu hemin rê vatî. Neysera merdimî şî İsayê hetek ew ey re reca kerdî ki we welatê îna ra şiro.